tulay na isa, guys. Papunta doon sa kabilang kahoy. Ito. Yung tulay na hanging bridge. Yung isang tulay na doon. Ito yung kahoy. Sawa, aalis tayo. Ano? Isang tulay nandoon, guys, yung mga hanging bridge, ito yung Barinto. Ha? Diri, simbahan han kanan born again? Bay, oh, di na adto. Ani dinhi, church. Di, an simbahan didi han Rock, ano ito? Rock. Adi, adi. Awa di, didi. Oh, dire, diretso. Day, adi na, didi, day. Adi, didi. Tayo ka, tayo. Ayaw na, ayaw na. Maaram na kami, oh. Aw, nasimba ka. Kay di na maghihimong tulay. Didi? Aw, an kuan na, sisimintoon na hiya. Diri pa, poste pa lang ani. Hin-o man naghimo ito, eh, pastor? Karami, burog. Ayan. An mga motor pag-adto didto, didto lagi paparkada dadi. Ano ba yun? Waray ko. Didi ha diversion, pwede umagi. Diri. An malugsad dida may kuan, simento. Din. May-ada na pwede sakay an motor? May tulay na dida? Pwede nga ikan dadadbi. Pwede dito, di ba? Awa, di ka nasimba liwat? Waray ka man, ada na, Pastor? Oo. Everybody sing, nandito ako, umiibig sa'yo. Kahit na nagdugo Ano ito ni aron? Rock? Living Rock? Oh, Living Rock. Oo. Living Rock Ministries. Ministry. Ano, kanda Pastor Balay. Ayun. Sabi ni? Ito naman, no, naabri na portal. Ay, nawa ito. Ato mabusag. Kay ini nga printe nira, kanay man. Iya, liwat paplitihan. Yeah. Uy, Tod, ano na? Nagtikang na? Magkukang pala. Sige, thank you. Kay kami kanina nga aga nagsimba. Ha? Okay, simba ka kanina. Ano ka kanina, pliti? Oo. Ayan. Ano man, makadi ka? Di. Sige, magkuan na lang. Ala, sige, sige, sige. Ano yun? Living Rock Ministry, Catbalogan. Adi. Sunday. Adto na ira balay kuno didto ni Pastor. Oo. Ano, Ha, may poste na ngada. Adi man didi may poste. Ano, day? Ikaw la? Oo. Waray dira an Junjun nagsimba? Waray yana. Ako ada tapos. An motor kun may mga service, ha, man ipaparada. Adi la didi, Mabolo. Mabolo. Di ba may tulay liwat didto? Di ba han una may baluto ito nga ginkukuan, bubutong pagsakay? Butong-butong la. Yana, waray na. Waray na. Tulay na hiya. Ito may ini la, siyad la hin tabaw. Aw, didto la an motor, diri nakakasakob ngay-an nga di. Andito harani an eskwelahan? Oo, pag-abot didto, Niyan, bagtas na nga di. Oo, mabagtas gud la ngadto pagtabok it tulay. Aha. Tapos, an dida na may eskwelahan, baga, kuan ko ito, di ba? Tutulayan niya di. Tutulayan. Na makaagi an mga single. Ah, oo, maupay. Diin dinhi, tutulayan. Ito dida ito may eskwelahan hiton Bliss. Nagtikang na? Waray pa. Nagtikang na? Waray pa. O, nagkuan na an oras. Ah, tikang na. Waray pa gad kay praise and worship pa. Asa na diyan? Oh, tara, tara. Hi, morning, my sister, iyo asawa. Ada. Kay kanina, nagkuan kami, sige na. Dida ha Diyos, mga kaigsuonan. Amen? He is the starter and the finisher han aton pangalagad ha iya. Kasi damo tawo nga nagtikang sa Ginoo, nagtapos sa kalibutan. Tama ba? Pero, karuyag sa Diyos, kung nagtikang ka sa Ginoo, dapat magtapos ka liwat dida ha Ginoo. Amen ba? Kay sabi ni Pablo, "I have finished the race and I have remained faithful." Nanatili akong tapat sa aking paglilingkod sa Panginoon. Ano ba kamo? Ano ba? Amen. Sino karuyag diri mahadlok mamatay? Sige, matapad. Magtangkod ka la sa Diyos. Tama. Eh? Magtangkod ka la sa Diyos. Amen ba? Ito kita nga realidad, ha? Ito kita nga may-ada kita namatayan sa aton pamilya. Diri tanan pagtangis, diri tanan pagtangis kamingaw. May-ada dida pagtangis liwat tungod kay nagbasol hiya, kay waray niya himoa an dapat niya himuon samtang buhi pa adto. Tama? Tungod ba, di ba? Amen. May mga dapat ginawa ko na lang noon. Di ba? Sayang gud man. Tama ito. Di ba? Amen ba? Diri tanan pagtangis kamingaw, may pagtangis sa pagbasol. Basol. Ah, ano ba? Waray ko man ito himoa. Diri ak maaram, tapos na kaya siya. Tama ito. Amen ba? Amen. Kaya ayaw naton hulata na magbasol pa kita sa katapusan. Kaya karuyag sa Ginoo sa buhay naton, mintras may buhay kita, magtangkod kita ha pangalagad sa Diyos. Kay ano, pagtangkuron mo an Diyos, waray ka kabasulan. Tama ba? Waray kita kabasulan. Okay, hallelujah. Kaya sabi niya, "And now the prize away."